cial ding hi hang ei. Hawm la sak khit ciang a hawm thungen Pa Dal Cian in hong khop ding mate. Topa zahtakna tawh vekpi in dingto tawng maw leh. Dai dide Zan Siangtho a cih. Dai dide Zan Siangtho, Kike tawm sim lo, galana upna ki Nu Siangtho naungek limtak i mu, Naungek limtak i mu. Dai dide Zan Siangtho, thakhat in thei khol lo, tu cingte kintang penpa, vantung pan phatna puak a, Khazih hong suak zo hi. Khazih hong suak zo hi. Dai dide Zan Siangtho, mipilte a ento lam hilh a, sitang zui in. Lut uh hi biakna lui in. I kumpi hong suak zo. I kumpi hong suak zo. Thunget pawlak nuam khawng i om lai hiam? Om nawn kei leh vekpi in ah lungdam, Jesu suan lungdam ko vekpi in ah lungsim teng a ngen in ah kei a ngingkhiatna hong ngen ning maw? Itna hehpihna tawh a kidim kote nuntakna hong cing, zan ni tuni kikhel lo nisim naisim Topa nong cing nong kep man na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa aw, kote mimawhte dingin ah Topa, leitungah mihing a nong suahna, nong suah nite, aw Topa, pawlpi mi hizah bang na Topa, aw lungdam ko thei dingin ah Topa, biakinn siangtho sungah, na biakbuk siangtho sungah nong kaikhawm man na tungah lungdam thu hong ko nget ung. Topa lungdam nget ung Topa. Nangman Topa kum kipat pan kipan na Topa, aw Topa nong cing nong kem a tuni na Topa hih ciang dong nong ngolzawhpih na sate lungdam thu hong ko masa nget ung. Topa aw lungdam hi. Topa nangmah i phuhsa pawlpi sungah, aw Topa aw, a diakdiak na Topa Sunday School naupangte ding na Topa, a masa na Topa hih teng pan ah kong phawk masa uh hi. Sunday school naupangte zong Topa aw, a siamahte i aw lai hilhna, Lai Siangtho hilhnate, nangma kammal a patta a hilhnate ah Topa aw, amaute lungsim sungah lutin Topa nangmah hong phawk thei in ah, aw Topa nang amaute i let tawh kizui in ah Topa, nangma hotkhiatna, nangma na sisan tawh Topa nong tatkhiatnate naupangte in ah Topa a let tawh kizui in ah tel in ah sang in ah Topa, a piangthak ngiat naupangte a suah theih nading Topa, Sunday school naupangte aw, a neu pen pan a lian pen dong Topa nangma thupha na piaksak ngiat in. Topa hong hilhsak Topa, nangma kammal tawh Topa hong pattasak, hong hilhsak Topa, a siamahte thum mahmah, Dim Lek ahi zong Topa, Sawm Cing ahi zong, Nu Lun ahi zong Topa, amate in thupha na piaksak ngiat inla, amate i Topa aw, a muk a kamte Topa nangma i sathau nel ngiat in ah Topa aw, a kam pan a pusuak kammalte Sunday school ten sang ciam tel ciam in ah, aw Topa a nuntakpih thei ngiat ding tawh Topa nangman thupha na piaksak ngiat in. Lungdam ngiat hi. Topa pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, nangma i Topa aw, nangma nong sual lungdamna thupha mimal khat sim tungah Topa thupha hong piaksak ngiat inla, kum khat khit kum khat na Topa lungdam a ko zo tawntung pawlpi mi mimal khat sim a suah theih nading Topa nangman thupha na piaksak ngiat in. Pawlpi sungah ki-itna hong pungsak inla, aw kilemna hong pungsak inla, nangma thu, nangma kammalte an du bangin ah, tui du bangin ah a du ngiat mimalte ka hih theih nading Topa nangma thupha hong pia ngiat in. Aw Topa nangma thu sungah hong lawhcinna le nangma thu sungah zungthuk sem le nangma thu sungah muibun tawh a kalsuan zo ngiat pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong ka suah theih nading Topa nangman thupha hong pia ngiat tan. Aw thupha hong pia inla, tu le a tawntung Topa vantung dong Topa nangman thupha hong pia inla, hong makaih lam hong hilh tawntung tan. Lungdam ngiat hi Topa. Aw upa sung hi ta leh Topa, aw nupi sung hi ta leh Topa, khangno sung hi ta leh, aw ki-it kilemnate pungin nangma thu sungah nuamsa ngiat in ah, nangma i kammalte lungngai in ah khut kilen ma pangkhawm in ah, aw Topa a nuamsa ngiat mimal khat sim ka suah theih nading uh zong Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Lungdam ngiat hi Topa aw, hih ciang dong Topa nong makaihna siate lungdam ngiat ung. Hih bang na Topa nangma kong biakpiak theih nadingin na Topa, aw biakinn hong kawm ahi Mangkang pawlpite ding zong Topa thu kong ngetsak ngiat.